Кыргыз элинин таланттуу мырзалары Арген Тойчиевди, Медербек Атаевди сиздердин кол чабыңыздар менен чакырайын. Assalamu alaikum, hurmatlı ağa ejелер. Sizler için bizden ustat ağayımız Tokan İşbayev ağayımızdan öz göçöm деген ырын тапрейін қалып қойыңыздар. Biz жүрген жырғал күндер biz üzgen çıpar güldер Yıldızın sanab asmandında jırgagan erke tündör Ay özgöçüm Kalıp tırında baykabayda kayılıp kayra dilgelçi Şal günleri de ömürden kutu dep Erken gömür gezleri de istersin beni özgürce Sizler için Kuday bergen Temir Fagayız'dan Жылқы чығыз деген ырында бірәйлі халық қойыңыздар. Алайда жылқы баққан қыз Так, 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 так Алқынған өкім атчан қыз Көбелі қызды көргөмін Көңілдай қалдың жап-жалғыз Көңілдай қалдың жап-жалғыз Үлкімді сүйген жақшы қыз Бір күнді елсім ақтыңыз Tire
Argen Toyчиев, Медербек Атаев кол чабып коюңуздар. Учкунбекке чыгармачылык ийгилик каалоо менен мен Учкунбекке өзүм убада бергем. Кандай гана чыгармачыл чөйрөдө болсун, дайыма жаныңда эже катары, эне катары өз сөзүмдү айтып колдоо көрсөтөм деп убада бергем. Бүгүн убадамды аткарып жатам. Андыктан мен сиздерге азыр өзүмдүн бир кол жазмамдан бир ырды барыңыздарга белек катары тартуулоо менен Учкунбекке дагы бир ырдести арнап коюуну чечтим. Эзелтеден айтылган сөз элимде, чыгаша да, киреше да пейилде. Ак карада бирге жүрөт жанашып, арамдыктын көлчүгүндө киринбе. 30-дагы көйнөк 40-та жарашпайт, сымбатыңды бузар көйнөк кийинбе. Досуңдагы, душманың да тилиңде, шайтаның да, периштең да дилиңде, байлығың да, бийлигиң да курусун, акыйкатсыз мыйзам болсо ийилбе. Көз тийгенден, сөз тийген жаман дейт, жаман көзгө, жаман сөзгө илинбе. Береке бар разчылык тапканда, бир уртам суусун дамын татканда, эртеңкинин ырыскысы буйру деп жалбарамын жаратканга жатканда, таңды тосуп, күндү узатуу тирүүлүк, жашоо көркү тирүүлүктө ыйманда. Мен ишенем, пейли түзгө Кудай барын берерин, жамандыкты аманчылык жеңерин. Ал эми төмөнкү ырдестени мен ушул Учкунбектин суроосу боюнча аткарып берейин. Арзбек Бидяровдун Бозойго деген ырдестеси.
чоң рахмат.